Chyarum ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap kaw nna, KBC Online TV lamang ni hpe e dingyang shapoi ya nga ga ai. Tsawra hkungga ai KBC magam gun ni hte KBC Kachin page hpe e yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpang de, KBC Karai Masa Hpaji Magam Dap hte seng ai kabu hpa shiga shana ya nga ga ai. KBC Karai Masa Magam Dap, dap hpa-awn Rev. Dr. Lagai Zau Nan woi awn let, bat 3 ya jahpawt 8:00 AM kaw nna 10:00 AM lapran, Online Kachin Theology Sharin Bawngban Hpawng, Online School of Kachin Theology lamang nga na re. Ndai lamang hpe Zoom hte galaw sa wa na re. Ndai lamang hpe bat 2 hta kalang galaw na ga ai, bat 3 ya jahpawt 8:00 AM kaw nna 10:00 AM du hkra rai nna, ndai lamang hpe KBC Muna Kyit Hkai Magam Dap hte lata gindun galaw ai lamang rai nga ai. Ndai sharin bawngban hpawng video ni hpe bat 5 ya jahpawt shagu KBC Kachin page hte KBC Kachin YouTube ni kaw mara wa na ga ai. Ndai lamang hta KBC, ginwang hte buga na magam gun ni, Chyum jawng sharin sara ni hpe madung dat saw shaga nga ga ai hte, myit lawm ai Wunpawng sha ni yawng shang lawm mai ai. Ndai lamang a yaw shada lam gaw, Wunpawng sha ni Karai Masa lam hta grau chye chyang kungkyang jat wa nna, tinang a labau lasang nga pra maka hta ru di ai, jau mam Karai Masa hte amyu sha maka gaw gap ai hta shang lawm lu na matu yaw shada let galaw ai lamang rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.